lei be num lei. I zene kedeiperei ge kelang kilang pe lei, kedeirei ge mi zu i gum ze kelai ka lumheibe kau ga lei. I kedeirei ge lungkia lung i lumheibe gene i kelak kelam ze nga ze bam pe lei. Pau lei gum ze kana mai tingku lume zu i bau pechu ngau gu lei be i num sing lei. Kedeirei ge i ne Heraki tenrei langbe pui lei. I gum ze Heraki tenreibe kau kedeirei ge ga lei. Tingchiebe lu du, tingruibe lu du, Heraki tewbe himei dege i madau du Heraki tew mak mai la ga lei. I kedeiperei ge Hera ta ibe tew dibe, kenabe mai tinggîmram ge, heguangbe sung ngau lei be i hegui sing lei. Kedeiperei ge i ne aranchi langbe kau da, zai i ne kungfu lei ze tachi langbe peu de lei. Kedeiperei ge peranchibe aizeu ze bam ta lei se du i ne aranchi langbe kau lei. Zai ne i ne ntha ze hiwangbe ne, kirangkâng a gu heura ne, teura sakra gam zu peipat ze bambe peu de lei. Chipau luigum ze kenabe mai, heraram wangbe mai dezaine i lei ze, hetua i langbe ngau lei ze num sing lei. I lei ze kedeiperei ge kelum chi langbe peu de lei. I ne kedeiperei ge tâtew ze kelum ze bam ting ge, kedei mik medai tingpei tingrun tat ze kedeimena ne achu suang ze, zai achu nang ze, nrame ze tewmi gai ra, zai pe mik chitme, pe kunpaume kechaime ze puangring ze i tâtew ze bam de lei. I ne kedeiperei ge tâtew gai dibe ze kena mai zene, tinggîm wang peichau ngau gu lei be num sing lei. I ne kedeiperei ge ningching lang de lei, i gum ze kaningchingbe kau ga lei. I ne hekeu heki lei ze rotui lube pui lei, zai, pe kedeiperei pela ne rotui lube pui lei. Zai ne nangnui dekau kau kedeiperei ge nchâ ze teimei kau leine, a gu ningching gene tew kambe kau lei. Solomonbe zu Tingwang ne kaningchingme peibe gum ze, achu ne Solomonbe zu so kaningchingme pei lei. Chigum, luigum ze, tinggîmram, kenabe mai dezaine, heguang peichau kibe nzibe mai, hetua kibe nzibe mai dezaine, i du ngau sing lei be hegui sing lei. Kedeiperei ge i ne doctor i langbe pui lei. Kedeirei ge i gum ze doctor ibe ngga lei. Aigum ze, ziemmena kekieme tewni hereu ze bamme kang ze, i ne tewmi ze bam lei. Penui sui sia ze penui hereu ze wangbe luage, i ne tewmi bei ze penui sui yi ze bam lei, zene penui hera gene du achu nga ze bam lei. Aigum ze i ne kedeiperei ge hereu ze, tâtew ai dibe, kenabe mai dezaine i du heguang peichau ngau ra hangge hegui sing lei. Kedeiperei ge i ne heleu tew chi langbe kau lei. I sam zu heleu tew chibe kau ga lei, kedeiperei lungwang ze, heleu ki gene ziemmena pechang pechang ze kumwang zang gu lei. Aigum ze kedeiperei ge i ta ibe tew gaibe, kenabe mai tinggîmram ge guang peichau ngau sing gu lei be num lei. Kedeiperei ge i ze mengge na, zai apui peu du ga, zai tew ra, sa ra hangge du ga, zai kau lei. Kedeiperei kampui peume, penui dage a pi gai zai a run a chu pi gai gu ge. Kedeirei ge i ane apostle nang tewbe kau lei. Zai i kedeirei lungbe ze hegi ngam kesang de lei. Kane namai ane i ngam chi lak de lei. Kangpui peume ne. Achu ngau ngiak ra hang, apau hetui piak ze, teimi ra de lei. Kedeirei ge heleu tewchilangbe gau nggia ze apau hetui piak ze kai lau. Nang gum kau mei nggia ne achu hetui piak sak kapau mei. Nang gu hetui piak sak de lei. Nang gu nggia chu ne tat kelu. Nang piak chum chum hai lu, daigum ze i nang gu hetui piak sak lau. Nang gu hetui piak sak ma lei su du i. A heu ra ne hetui kam nak sak kam te lam lei. Suna suna gene te close te lau. Kedeirei ge doctor Ilangpui gau nggia ze apau hetui piak sak kai lau. Daigum ze nang, aigum kau, nang pui nang peu kua ra ga kau, nang sikiname gabe kau, miram ne tei henui ha tewbe kau, zai ne mâ mi labe kau ne a ki ge wang ze bam lau. Ngam mak mei, ya ne heu ra ne, tew kam lak cha kam lak cha lam lei, chunagene a ki gene deu ze tat, kela ze tat ti lau. Kedeirei ge Ningchinglangpui gau nggia ze apau hetui piak sak kai lau. A dage wang na se lau, tem pia di lau, nang rim nang sia sang lei. Nang piak zau le de ne tat kelu de gu mei sak kelu ra lau. I kaningchingpui kedeiperei ningchinglangbe pui, i mâ tâtewchibe pui zu nang gume, nang gu hetui piak zau gume, de ne tatbe kau ne sak kahang chu pei mei. Chuna chuna gene tai ne tew ze de ti lau. Kedeirei ge Kelungchilangpui gau nggia ze apau hetui piak sak kai lau. Hei, nang mi nggia ne, nang pui nang peu gabe kau, daitew ze nang a ki ge keu lau, chau ne keu lau bei ze. I ne kedeiperei ge tâtew gai dibe a heu ra, tew kam lak sa kam lak cha la lei ning gu nang piak sang me lu su du. Chuna chuna gene, a dage tat ti lau. Kedeirei ge Perenchilangpui gau nggia ze apau hetui piak sak kai lau. Nang mei nggia na, mâ lui lak kau ne tai ye wang mei. Daigum ze aigume piak mi ne sak ra lau. Sak chu sak de ne lei, chuna chuna gene tai ye tat ti lau. Kedeirei ge Herakitanrilangpui gau nggia ze apau hetui piak sak kai lau. Aya, nang gum kau ne achu, nang gu hetui piak sak kai lau ze guang mei. A kilung ge tew i sa i ne tew seu kam lak, sak chu sak kam lak se la lei. I nang lui le pie du pie ga lak sang de lei, a dagene tew ku lu ze tew tat ti lau. Kedeirei ge Kelailangpui gau nggia ze apau hetui piak sak kai lau. Nang gum kau mi nggia na ne tai ge hetui piak sak kai lau ze puang mei. Nang piak chu i sak chu sak kai lak, nang piak tew mak sa mak su du, i a heu ra gene tew kam lak sa kam lak cha lam lei. Chuna chuna gene tat close tat ti lau. Kedeirei ge Herasamsakchilangpui gau nggia ze apau hetui piak sak kai lau. Nang pui nang peu gabe kau, nang mi nggia na, nang pau nang ni zu kai sang ra gabe kau ne, a tai ge i herasamsa ze, i hiwangme ne tew kam lak sa kam lak ze lam lei, chuna chuna gene tew ze tat lau. I ze Jisu Khrista de lei, namai ge, kedeimena ne, kedeirei ge lungbe ting ge, tâtew gaibe, penui tâ ramia ra zai, penui hangge, namai ge, hetuakibe ka'nchibe hi ze bam ra ge sang de lei. Aya, de kau te ze i mai kang pei chang lu ma lau. Kedeiperei lungbe ting ge, ziemmena pechang pechangme heruing ga de rabe ze, aleu kie gene kumwang gai bei, aigum ze kedeiperei ge, taibe tew gai dibe, de kau hangge i taibe tew gai di lau. Nemai â ne i apau sia sang de lei. Aitew ze i nemai gu peichu bam mak ta lau. Deirei ge lungbe ting ge i, ra tewdeume ze, tewmi ze, i tewchi lu gu petat tew ze bam lei. Daitew ze nemai i heguang peichu ngau lu mak ta lau, kedeirei heu zu ne i ne hung zu di de mei. Zene i ne nemai apau sia lang gu pui chang de lei. Beibei ze i, namai heguang bei chuk ngau lu mak lau. Kedeiperei ge tâ kibe de kau hangge tew gai di lau. Kedeiperei sie hang ne tew gai di lau lei, namai ge pau sia langbe pui chang a lei. Hei namai, i ndaitew ze, hetua ngau mak ka lau. I ne kedeiperei ge lungbe ting ge, tâtew ze kelum ze, ningdau lakbe tâtew ze bam de lei. Lesu namai ndaitew ze i hetua ngau mak ta lau. I pau sia langbe peu chang de lei. Aiya, i ndaitew ze, namai ge, Hera gu hetua kibe ngau mak ta lau. Aite i luwang ze, petâ kibe tew ze, tew ra sak ra game zu, a heu ra pipat ze tâtew ze bam de lei. Kane lei sedu namai, i a pau sia langbe peu chang de lei. Aya, kau tew ze i mai heguang pei chum ngau lu mak ta lau. I madau du raki tat mak mai la ga, a kangpuipeume ta ma su te, tat lu su du te. I Hera rang wang mai zaine hetua kibe ngau lei, ze i hegui kum lei. Kane pau ramme leine kedeiperei su di di lau lei, i mai pau sia langbe peu chang de lei. Aya, i mai ne ga tâtew ze heguang pei chum ngau lu mak lau. I kedeiperei ge lungbe ting ge, i kelak lang peu chang lu, zai i a heu ra gene i pelak lam ze i chi tew bam de lei, lesu du i mai ge pau sia langbe chang de lei. Aya, ndaitew ze i namai heguang pei chum ngau lu mak lau. Kedeiperei ge i lungbe ting ge, pe rasam sa ze, herui ngga de ramme, chai de ramme suage, i sa ze, a rasam seu, i ne samsa pa kaibe seu num leine penui lung heli ze bam de lei. Kane su du namai, kedeiperei ge i lungbe ting ge, hegî helia zu dibe ziegene i namai a pau sia langbe chang de lei. Hei, menggia na lau, nang aige ndaitew ze nang suisia ze bam lau. Nang Rapeu â kehung kanggiabe Rapeu lei. Nang kedeirei ge lungbe ting ge lung hereu ze bam de lei, kane nang kecheibe lungpum ze, nang keneibe kantipbe ziegene, namai ge nang hangge hetuilangbe kechak peichum ze pei gai de lei, chu ze lu lau. Namai, i ne aize heguang pei chu ngau ra hangge gui mak de lei. Kedeirei ge a kangpuipeume, penui lung i ze penui heu ra gene zai, penui tâtewchibe gene kedeirei kebang kechang kechang ge, taibe tewgaibe misongga ze la de lei. Penui ne Hera gu heguang pei chu ngau ra hangge gui sing de lei. Kane i menggia na kedeirei ge pelaksia zai Hera gabe ziegene, Hera hangge taibe tewgaibe kat tu ga lei, i gum kau ne heguang pei chu ngau ra hangge gui mak de lei. Kedeiperei ge herasam sachibe kau, kelakkibe kau, peranchime, kaningchingme, heleupechime, kedeiperei gu doctor kime, i na misongga ze bam lei. Penui kedeirei ge lungbe ting ge tâ ning nâu lak, lak ramme tew gai ze bam de lei. Kane penui tewchibe gene, penui ranchibe gene, penui kaningchingbe gene, kedeiperei gu Hera gene Hera heguang ramme ge chu ra mak lei. Kedeirei ge lungbe ting ge, penui kedeiperei sui kat hang runne ning ze, mei zai pum si hangge tâtew gai ze, peruang gabe ge tew gai dibe ziegene, nâlangbe mai hetuakibe kanzibe mai ge, penui hangge ngau lu mak ta de lei. Kane mei nggia na pa kedeiperei ge lungbe ting ge, lung hereu ze, ziemmena ne pechu tei nui ha tew ze, pe gu hedui piak kechangbe lei ze mi ne zu sak ra kau ga ta de lei. Kagene pa nchiap renua ze, chei lu lungpung ze, pa keneibe ntiprip ze bambe ziegene, nâlangbe mai ge, pa hangge hetuakibe ngau de lei. Amen. Aize anui ne skit tew gaibe da, skit chu kanggabe tew ze chunage leukat tew gai dai gu lei.